Ale miał człowiek ostatnio dużo roboty, słuchajcie. Robią, że prelekcjo o bytomskim przemyśle w pałacu w Miechowicach. Projekt zastępczy, który by się w tych pieniądzach mieścił, bo ma to być wszystko skończone do marca 27 roku. Robią, że za lektora z legendarnym Marianem Makulą w Muzeum na Górach. Uwagę przykładał do znajomości tego, co skrywa Ziemia. Badał różne rodzaje kolorowych kamieni, rozważał jakimi metodami i gdzie najlepiej ich szukać. Występował że na głównej scenie Teatru Wyspiańskiego w Katowicach przy Śląskim Stole. Bo to jest po śląsku, a po śląsku to tak jak Polaków, jeśli są jacyś na sali, to bardzo przepraszam, ja tego nie mówię w tym momencie słowa Polok jako obelga. Ale że się narobią... Ida spać. Nie no, pobudka, jadymy. Może byście chcieli fajny fotelik komputerowy? Gamingowy. Skórzanny. A gdzież to takie piękne okoliczności przyrody, proszę Państwa? To nie Czarnobyl. Wbrew pozorom. To elektrociepłownia Miechowice, która znika. Kurwa, powiem Wam, rubo. Słuchajcie, może ja tu nie będę właził, bo ze mnie taki cienki urbexowiec, ale są do tego środki. Znać przepisy BHP to mało, trzeba je stosować. BHP, jak wiadomo, bezpieczeństwo hamuje pracę. O co tu w ogóle chodzi? Czemu to wygląda tak, jak wygląda? Robi to wrażenie, chociaż tu się już straciło bardzo dużo z budowli w całym tym kompleksie. Widziałem, że na YouTubie jest bardzo dużo różnego rodzaju urbexów, jak chodzi o tą elektrownię, ale my jako praworządni obywatele tego miejsca nie przekraczamy. No i też osobiście nie polecam się ładować w takie miejsca jak to, bo to, że was tam pogonią albo wezwią policję, to jedno, ale zginąć pod zwałami gruzu to drugie. Tu jest operator drona, żeby jak coś było mi raźniej w celi. Miłosz, górne kojo jak coś czy na dole? Ja mogę na dole. Dobra. Tu taki vibe trochę czarnobylsko, nie Miłosz? Czarnobylsko-prypeć, tylko zabudowa porządniejsza. No. Sztaklerowy. Czym ci się ramy? No, apartament Grota Solna. Luksus, żberka nawet ktoś wypił. Można wejrzeć, a może ktoś z was, proszę Państwa, będzie wiedział. Wiecie, jakieś takie specyficzna miejscowa. Ale czujka przeciwpożarowa jest. BHP wciąż działa, mimo że elektrociepłownia już od 19 roku nie. Dławiki jakieś tu były. Dławik numer 1, dławik numer 2. O ciul. Są jakieś takie porcelanowe... Do izolacji chyba, nie? No, Kabli. to ile tu tego jest? Tu ostatnio ale capli dwóch gości, co próbowali złom wynosić, także nie próbujcie, pomimo że go tu jest bardzo dużo i to może kusić. Proszę bardzo, odpływ do kopalni Miechowice. No w sumie niedaleko stąd była kopalnia Miechowice, nie? Po której zostało jeszcze mniej jak po elektrociepłowni. Ale tu też pracują nad tym, żeby za niedługo już tu nie było bez mała nic. Łociu, paga. Panie tego. No. Skarby króla Salomona. Tu łazienka, zlew. Bardzo ładnie. Tu potrzeba specjalisty od elektrowni i elektrociepłowni, żeby w komentarzu opisał, co to wszystko tu jest. Ten zakład zaczęli budować za Niemca w latach 40., bo Miechowice wtedy jeszcze nie Bytom, nie? Miechowice dopiero w 50 chyba pierwszym roku do Bytomia przyłączone. Wieś przy Bytomiu, ale też została po podziale Śląska
po stronie niemieckiej, tak jak miasto. I Niemcy wymyślili w 40 latach, że tu zbudują największą elektrownię w Niemczech i największą elektrownię w całej Europie i najnowocześniejszą. I ona była przeznaczona w razie, no już była wojna, już wiedzieli co jest grane, w razie jakichś braków w dostawie prądu i tak dalej. Ta elektrownia tu miała zasilić nawet miasta Zawrocław w obrębie 200 km od Miechowic i Bytomia. No ale cóż, zbudowali trochę, nie przewidzieli w 40 roku, że za 5 lat tu już nie będzie Niemiec i już będzie po wszystkiemu, a Niemcy już będą nie do poznania, jak jeszcze parę lat wcześniej. No i co, w 45 roku, jak tu wkraczają żołnierze radzieccy, żołnierze Armii Czerwonej, to w samym styczniu 45, z tego co kojarzę, jest wywiezione 800 wagonów sprzętu zdemontowanego z elektrowni, z kopalni, hut i wszystkich zakładów, które tu robiły. Fajnie zrobione. I to tylko w samym styczniu, że szybko im poszło. No i słuchajcie, przychodzi 45 rok, przychodzi Polska, w ogóle z tej elektrowni jest większość wyposażenia zdemontowana. No i tu teraz różne są historie. Są takie, można znaleźć takie głosy, że po prostu Polska od Związku Radzieckiego odkupiła to, co oni wywieźli. No i w każdym razie w latach 50. ta elektrownia zostaje w zasadzie dokończona jej budowa, tak, zostaje rozbudowana, potem z biegiem lat jeszcze bardziej rozbudowywana. Także w latach 50. to jest największa elektrownia w całej Polsce. Także tak jak to oryginalnie nazywało się Kraftwerk Mechtal, czyli no Mechtal to była za Adolfa wprowadzona nazwa Miechowic, która była za mało niemiecka do narodowych socjalistów. Za czasu ustroju słusznie minionego zakłady imienia Drzymały, ale nie tego Drzymały od wozu, tylko takiego okolicznego działacza komunistycznego. W 19 roku koniec pracy, w 23 roku zostaje to przez kolejną prywatną firmę kupione i cóż się tu dzieje, proszę Państwa? No, burzy się i rozkradają złomiarze. Myślę, że większość tego, co się dało rozkraść, już chyba wartościowego stąd wywieźli. Właściciel pytany nowy o to, co się będzie działo z tym zakładem, nie mówi. Nie wiadomo. Wiadomo, że najprawdopodobniej około 80% zabudowań zostanie z tego zburzona, zostanie jakaś część budynków, jaka w sumie nie wiadomo i jakie przyszłość, prawda, czeka to miejsce. Nie wiadomo. Jeszcze z Miłoszem żeśmy przed chwilą o tym gadamy, że pamiętamy te takie chłodnie kominowe, które tu stały i było je widać od strony Bytomia, jak się jechało. Tu wrzucę jakieś zdjęcie, na którym to jest uwiecznione. Tego już nie ma bardzo dawno, tutaj już kupa tych zabudowań znikła. No stoją jeszcze te 4 bardzo charakterystyczne, wielkie kominy, które widać też z bardzo daleka, no ale czy one się ostaną, czy one są przeznaczone też do rozbiórki i zburzenia, tego nie wiadomo. Także w każdym razie, no mimo że to nie jest budynek taki stary i taki ładny jak elektrociepłownia Sząbierki, którą trochę lepszy los spotkał, tak, i idzie tam robota pełną parą, to jednak taki wielki obiekt, no w 50 latach, jak mówiłem, największa elektrownia w całej Polsce, jedna z większych w całej Europie, 220 MW, osiągnęła szczytową moc około połowy lat 50. No najprawdopodobniej za wiele z tego zostać tutaj nie zostanie. Tu zresztą na wejściu widać, że tak, są budynki stare jeszcze, no już potem za Polski się nie chciało takich łuków robić, nie? Te pewnie oryginalne niemieckie jeszcze z lat 40, trochę jakichś tutaj dobudówek, trochę jakichś przyzakładowych tutaj budynków. Tu Miłosz twierdzi, że jedna z lepszych w ogóle w całym Bytomiu przychodni. Prawda to? Prawda. Chociaż no, przyznacie, nie wygląda. Dokumentujemy to na wszelki wypadek, jakby kiedyś na przykład ten charakterystyczny element krajobrazu bytomskiego i miechowickiego zniknął z powierzchni ziemi, to mamy go uwieczniony, że tak powiem, na taśmie wideo. No ja mam nadzieję osobiście oczywiście, że się tak nie stanie, że chociaż część z tych budynków, które tutaj widać, są całkiem fajne, jest to porządna konstrukcja z fajnej cegły, czyli to są najprawdopodobniej jeszcze te w tych latach 40. za Niemca postawione, że coś tutaj z tego zostanie i no nie wiem, zaadoptowane na jakieś cele, że uprzątną tu, nie wiem, jakieś może hale pod produkcję, tak jak to ma powstać na przykład po kopalni Centrum, czy jak powstało przy Siemianowickiej po zakładach Orzeł Biały, żeby chociaż coś z tego na przyszłe pokolenia tutaj zostało. Ale jak to będzie, nie wiem. A Państwu dziękuję za uwagę. I proszę o pozostawienie oceny, komentarza i będziemy in touch. Nie Miłosz? Tak, widzimy się.